nyungu ya busa ama ketol ya shisha, mfuko zinasikia eko. Unajua thamani ya mali na size ya kifuli. Eyo, ujaibiwa juu hauna kakitu worth. Risking jail time, police bullet fall. Unaweza argue crime doesn't pay, lakini huwezi dismiss justice in a bay. Mwizi ana 40 days, 365 days later anaendelea kugrow fatter. Do anything for power, ready to lose their head for presidency. Bora waione kwa currency. Sababu gani siko affected na turbulence? Nikifly angani, nimezoea the same feeling. Matatu zikipitia pothole mtaani. Juliane, yeah, yeah. Niko ndata siezi karanga. Uwe hae, shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama. Sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila. Kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufana. Sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Joe raise funds, itabidi raise hands. Growing concern, breakfast and croissant. Hataki punguze bei ya bidhaa. Tunataka opportunities ndio tu afford hizo bidhaa. Walisema kutembea kwingi ndio kuona mengi. Nimeshinda nikitembea maofisi na sijaiona kazi. Sezi cheza golf kwenye Tiger Wood. Mambo si barabara, chingu. Naomba Johnny Masses, chakule fike tumboni ikitoka kwa sahani. Policeman anapiga rungu, mwalimu, daktari anamurushia tear gas. Na mtoto wake anarudishwa nyumbani, hana school fees, analipo peanuts. Hata siezi karanga. Uwe hae, shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama. Sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila. Kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufana. Sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Si was a state house, na la twins a ghetto. Ziupatana Nairobi River, no more nita live by. Hand to mouth, usheski ukabila. Kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufana. Sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Si was a state house, na la twins a ghetto. Ziupatana Nairobi River, no more nita live by. Hand to mouth, ushesikia maskini na ugua gout. Nikiwa na nguvu ya kung'oa reli, definitely kuinua kura si nzito. Ukiingiza kwa ballot box, chagua kiongozi wa kweli. Moha, Jona la Namu, jicho pevu, wakianika mkono refu. Ina big pocket wanyonge, navaa maska za goalkeeper wa hoki. Wezi ni kerubo, Kenya ni kama boxing, hakuna sabu. Work with what we have. Niko ndata siezi karanga. Uwe hae, shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama. Sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila. Kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufana. Sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Kira litukure Jumamosi gocha kerense yemo ya Maragoba.
Abarai namagenderero. Abarai namagenderero. Abarai namagenderero. Nonde megaigana nebikoroto byonsi binechibuti ntegereto murogo bwa abarai namagenderero. Wate tariki na nyachae Brian Bright. Yore woti yamngana yobora yubuja asigusiye ngima. Bright. Bright. Agotokere na gokuboreria ria kurengete litukaserinde buno mu Kenya bobo gusibwantele gutayo. Abarai namagenderero kira Jumamosi kurensa yemo ya Maragoba Gusi Kenya nensingi manigetegerete. Yo, rada man. Poa sana man. Umepotea. Waje. Niko fiti. Kwani unaenda wapi? Manze nazunguka huku nikitafuta kaduka naeza buy bag ya lapi, kaduve hivi to bed sheets. Ulisikia nilikuwa placed canvas. Sienda hapa Yako Fashions karoka hapa. Yako Fashions ntobwate ofa monogo chia sabaro kugwe university. Na bonchorori ase trolley bags buna, boni ya una chong pin, leather bags buna, pioneer na skull gear, nechi bag chia basubati chechi type chonsi. Yako Fashions kiroka neduke gokoneria bintu au buna, chiduve, amarangeti, chi bed sheets, emeito ya kerenge nchobuneria ya orthopedic, yani emiya somogongo. Boigonko onyabare chi bed sheets, pillows, amarangeti ya kerenge ncho, chiduve, nebintu binde binge aserigoriria muko. Asensemo ye chianga nkone bare trousers cha soft na hard khaki, suits, t-shirti, t-shirt, dresses, ebikoro tubya baswati na basacha, ebyuranyora serigoriria muko erioruseirie discount. Yako Fashions boigomba bwata bakoreria baya, abo bakurwa mahorokererio ase bintu biri okorigia. Nigo togotoka se stage ya keroka enchere gosoka goche busongo. Orosage ronde nigo rogotoka bukeroke getaseni kya banyanyimbo muino. Asa mange twakre simia se namba 0725372326 gose 0728903422. Yako Fashions keroka na urenyorere bintu byonsi aserigoriria muko. Yako Fashions keroka obokorerio buya ase bonsi. Radio Vuna nigo kwarigania semesa ya bwerania no bonia onye kobate ribori gosokwe murunga nigoro yabakora riboito akesi miagase na mbeko batia enoti sano na ibere enoti isato eyemo enoti ibere eyemo enoti ibere gose enoti isano na ibere enoti isano eyemo enoti ibere eyemo enoti ibere na inde naboko rikari ukotorinyorera rimorioka ase info@radiovuna.co.ke gose management@radiovuna.co.ke naboigo nabogo tutarera se chobis cheto chigotoka imeye county ya Kisii ase bare kogenda Kisii University angena magacha Galilaya. Radio Vuna 102.0 FM tosesenigwe kerengaki Atotagara tuenzi Vuna FM atoseseni wa motuenzi tokuneke minero. Right, asante sana kabisa basi bono Kenya chinsa na chichekero unana komanyia bwokuru alitangani ntole no mogeni gaigase studio nyanusi moengano ali gaigase studio moncho mutegere mona siasa kuro igasoro kungorega kusi ekero togo nyara ko batokoriera nga kisiasa gendrete aralia gendrete kunyara ko baka ko enikigwa naralia kagire ko enikigwa se amatoko alibosio bagotebanga litukeli mase siasa na
chinga kichintambe sana una bakurate wa samari konga lituko na benga matuko elibweye megento kenga bunekyo. Karibu sana basi bwana mwanchi patikali ndonse lia sole nyora na boko swali sumo tandao Facebook onyalo ko bago kuligerelia nkwane yo eyemo aseyemo na boyigo isoko genda gali ya sumo tandao YouTube na aro na boko nyaro ko bago kuligerelia nkwane ye mase monyo toligo ikere byonsi Tegera Radio Vuna 102.0 FM. Teto kwali bagonga ligana liyo murai gaiga se studio. Tutara chake nkwane ya mase mugotera 0785 102 102. Radio Vuna, hello. Hello, Radio Vuna. Pride. Yes. Wairire buya. Yeah. Ani morana suguta. Mogeni karibu, tunataka wageni Radio Vuna. Right, asante sana kabisa. An kuruchese mechuchia suguta. Radio Vuna, hello. Hello, Radio Vuna. Kibra Bride, wairire na mogeni studio. Wairire buya. Ramo tera wo kombe masonge bate. Tuan jetaba geniere tie yeito Radio Vuna banya kotawa basemia. Right. Right, asante sana kabisa kuruchense mechu. Cheba te Radio Vuna, hello. Lehe. Kama kawaida ekisita kurchinsa motie samba omoge tegala soemento motegere kabisa bakachinsa jiroukura. Right, asante sana kabisa kuruchinsa mechu chia samba Radio Vuna, hello. Aerudi. Ehe. Umaitera anerudi ngupo kama gani karibu. Asante sana madam. Thank you, asante sana kabisa Geta D. Kurwa aliyechinsa mochia moigo baba siongora Geta D Vuna Radio, hello. Hello. Ehe. Robo tena watambe. All right. Studio. Safi, asante sana kabisa ka robot singenjo ye chinga kimbo lichisi bere chomwali Radio Vuna, hello. It's Bright. Wairide bia. Onsara kimto kunyanchekere. Ehe. Mugina seminde bikoro tumabizi ngo cy'gupanguza. Right, asante sana kabisa kurwa abo chinsemo cha nyanchwa ekerole Radio Vuna, hello. Eh. All right. Mugani njoo mwenyeji apona. Safi. Asante sana kabisa basi bano mwanchi patikali chinsa na cheche kwa iwera na lali gendreto kwa niko wa sensi ya Kenya na for fairness batambua bantu angikomiga batanga ni pare live ali somo tandao of Facebook. Peter Mayoyo akulilia masemo kurwa linya manengo. Justin Kefa kurwa kaboli lianya mwamu. Dennis Ombaye kurwa gekano liya range kenyoro. Alafu Duncan Ombane Onchiri omwalimu kurwa liyo tachi igomanya mache babasi. Liambase Secondary School enjoying the program. Gili Osoro kurwa esamba. Alafu Melodian Kemuma kurwa chisemo cha Lisa nere Linet Obonyo. Alafu Grace Barongo kurwa Kijauri. Alafu Jared kurwa Nyachichi Secondary School unara batambua batangani komi baligeretia masema somo tandao Facebook nimbe ko bango batambua mune nkwane yegendrete na bokobeka liboli lya ogose ekerengere likyao ase enkwane yegayo botuko bwalera somo robali bobara ina magendro bune mutambe chinkwana ngo kwaliganelia tali chinkwana chikoto kuna tubuno mogusi kole ne chinkwana chikoto kuna buna ba Kenya. Right, asante sana kabisa Nyanusi, karibu sana se umurobeli wabara ina magendra sobutuko boiga bwalero kerongo kwa chinga kiecheka kokwa ni omotegereri na kuma manyanda ko yo ko igwa sentunde ntangani nga Nyanusi ningo. Brian oyo Nyanusi mwenga omenyo Kisi town omoncholelia nando mwana siasa na basabiro bategereri obuya emarogobe ya lero. Karibu sana kaki kare kwalinga
mweli kwalengega gwatemeta sana kwegerera serikali ya county batebanga gasimbu yere wachenjire birengererio ya birengererio kinda chenje county ya Kisii korobia and ni bono ya mentiro juice mono na kwaro janero ibekire. Yes, the best revenue collector at 178% the whole country. Means inga imefereji yobo kurumi ya tachwe karusi wo. Ono jwa se chigo chese county means inga county na beko nyara we sustain ke ganyere the jwa allocation ya national government. Okay, so jwa se chumna kwalire njira sime buko ya bantu ba gusia Kisii gasina yandrede mono it happens you come from Kisii County na boro chekere ward ne bwata at least ya para egesima kia mache grass kia isitingia gajire kona gite ige gasina yandrede right kuna tulikuligeria aso boima kama ngana yo lakini karibu sana sobo tukobo iga buarero for the record last time gwatatetinga na yo advice abo mugavana we county ya Kisii on the friend ye county ya Kisii igoro musani we county. Yes, tuli on the payroll tindi mufanya kazi we county on the friend ye county ya Kisii. Yes, okay. so asante sana, karibu sana wanase umutuko bega walera somoro bali babarai na amagendro no tutara sobo imebwa peme wiki engwaru statement yanko sana ase faida andako mategererio yotanye igwete ugonganchira nyale ko bango nyebeka eliende ko beko boroso bwenkwane iga yalera so obotuko boiga bwalero oyonya nuzimoenga amamenyo Kisii town na ndoro mwana siasa igongo tebya bagusiba minto amangana rokana gagukwanwa ne kiombe kya baoni ne kiombe kya matanga ya Kisii County Welfare Association amangana alita akoba korwa se birengera byo Gusii asengenja amangana ali arokana gakobaga no Gusii kakobeko Gusii arokana nganegeza kugeta bwati omo na ndegeta united na ndonyoro musike matiangi obwegene tenga abantu aba kugamba kabireringa na bwa barayi baramokonye bono musike matiangi ali natiga abolie kerogo giesise kosoboga bana bwanyamira ekiagera omonto ekegwango bunere tagotara n'abantu babwate ebirengera byo kobaga no Gusii naende karo Gusii ogukwana kojiasa mangana yebyombo bya pali kwana mangana koleto mwanjani no molembe kobwatani ebisaku byito bya Kenya Gusii tobegentekamo egento kende nkeringa matiangita kogamba atali na bisaku binde tuachire state house igo tuachikoriye nibo eche kwagacha Gusii ntoko menyana matiangi toleto botaka oso Gusii ekiagera ase chibesa chire no botenengo bwa Kenya yobora ase national government ase budget ye korororo ye tao ya Nairobi ya develop we county paromo no mape ya gendereire tali budget ya rengo ro chibesa chachire amangana matiangi abwata abantu bakorwania abantu chimatanga gweta matanga narwani gusobo ongwae amatanga akarwa abantu bakarwani gusobo tongi eine mirubiri ya matiangi abwata abantu bangabu nabo bale bibago bagotianira abantu nainde intubunegeze kucyo Gusii ntu atakere kogenda rogendo ngabu nobu ende tuchikorwania barayi bachorire tigabasiku tigagotianira barayi barororo nyasaye namanyite ntu baba bere torro tali matiangi gocha gotochorera barayi Gusii abere gwaka chikura yabagana gwetera abantu bakuburi chikura chenze abakusimbanya gochamo ebangocha gochamo round yenye yoka lakini yaroka ne matiangi yoko babagana mono para base ko bagikana saidi ko babuna konya bako bagikana Gusii we want to be together bunege saku elinde no ene ganga tubwate yoko liyo bogambi ebororo echiko konya bunege saku kyo Gusii matiangi tigali yabagaka aba bagokwana boniga abana abantu bosa abantu tigababwatani abantu ababali byama mbali bya Gusii bibamo abantu bachamo lakini yarokanire abarayi bale byame bingao matangi tabatageti tayaro ocholira aba MCA ocholira abachumbe
ochorire abaseneta chigabana ni women rep ochiase omwongozo omulengoe mini singa aba bande batigaire isiko echitali kura chiae igo Matiang'i tali kura arenge kori gichobo president iga nkoro gichukura chobo gabana gosobo MCA bwasobo ga mekanini. Right. Statement yetambe sana bwate amangana mange turajiganyara ko batoko nyarigereria gotirimboka lakini for the record safe audio mategereri oine kinga mangana yao aina mangana yes ni jenya kwanete na ndete inanya kwanete singenju yokoreranga abantu baito abarai baberiranga no musike Matiang'i nkubagana bare gusi eba mase. Alright, for the record ekero tuguchaka kiombengero o mention tigabo ngakise County Welfare Association aso yotama itinki kiagendrete kikirete ukagiatora as statement ye kiombe kia imugederi tukelimo gekarangirie byombo bya pali gekarwe press statement gekaere saba gusi ngaba gusi baga declare ngabono gusi ntobwate spokesman spokesman yeyo Matiang'i nande bagatebanga onde bwensi urarokane nga bali bachiete aba MCA amana governor n'abajumba babana lete kwa State House nga bumba ko ba part of egeza kukyomo gusi nande barabwe bale one term bagatume kama ngana makong yani kobeka bagusi koba oboi paka wikereke wango nga bali yenjera baratokeze Matiang'i ngelinde baira nese Matiang'i no gukonyeka kole pono tokubolinga ekere condition buni ye kobe kukorwa sabantu bagusi nanda bagaka condition yiyo ngo considering a governor igaho kolega si county na national government according to the constitution ebatakete kobunali chi koliense baonchore governor ebenga no mutureti ojorire gaiga ase Matiang'i ara de kumwira kujina bagende gesima imebaso imebonsi pone ye kageranga acha ne information yugweta bunando bereti amangana yunga Matiang'i orokaniro bwate abantu giti acholete tayari bono tokoranga abandu baguchigotigara isiko tiganere simbache buneke gogo korwense mindi nera konya abande mbabase gutumu barutunze kyagara tayari abantu ba Matiang'i barokane bale very bitter kirase bagukwananga onye turi kobera na Matiang'i aye onye turi kobera na Matiang'i bone garokananga no koru ebitiso gosekobe kera bante threat abantu baito boboe ngabajoini Matiang'i bono bakomojoini egarogeta kerekyo bogumanire mnekamo ngakibago jakoba umukungu no yamota kere baachire bonsi bakogenda kando mbako bamoyo ngakibarabe igo Matiang'i akoboli chikura demokrasi erutwe nyanja ime bantu mbatwara freedom of association and of choice ngakiyaba igabono abantu baberese Matiang'i nakibono batwara ubururu gitega aina ramangana aina lenge kweresa asa mangana yana nkwanete message yeyo ekera barai konya bangire abande mbole babwate records chitalingia lakini kejabanyo eto opportunity bakaswa ase Matiang'i bono bategete kwechi performance isiko elinde banyorere ya chance baire nandekera bakonya gukwanese bagatanga mwaroje mun Matiang'i mwaroje nyachaye buna akolete campaign ya tuotu umuzike Professor Ngeli no muzike Christopher bule bangete koigwera mangana anyachaye they were drawn out chinga kichu ekagera no eno abantu bagacha kwere chukura abanga babo masanya korunoti mugirango batalinge popular because of 4 people pono toko batebiga abantu bese ko choru batali performance bebange buna bono kanya bebangire aseli italia Yesu rare bintu mbyali goroka na bireta bauti konya bebangire pi pono no mukutano ne Kenya macho bwo ruwe majango andole konya bebangire kero monta ya ndo chikoli ane chombara oni ese ne biasara ra kole binga. Okay, so amangana yonsi kagocha ko bwete kanesa bali yakorobwango iga nabaraikura sorongoro gusi county ya Kisii na Nyamira koroiga se county ya Kisii bakora guno mu governor alia se nyumba yobora ibwense ya State House. Yes. Ayebuna
bene buna nyanusi ngakikuirire tarijo atari ri arenge buya sana. That is the only way egesa kugegukina. Simbarati igale elected ne kiama gya ODM. Abagusi ngata balenga omogero oyo gatokanya to support emiaka ne emiaka ototigire. Balire mono bagotebanga Raila wagachire bogera otigire gusi. Kolinde tali Raila wagachire bogera otigire gusi. Nabagusi barigirie enjera Raila twange tato inyora kiagera oinyore riri broad based government yego chakaraira nachete mangana conversation wonchokana na gusi ngima magacha bakakusi akaleta gento gekoro kunga sport pesa gusi stadium acha wa address akwanira mangana yeba konera na broad based government lirira iratara akwane message atakere gochugo kwana abantu bagusi bakaramaraira bakamuruka Marie Tansoni eye kagera pono Raila akabanga igaroka nanga gusi is not part of what atakere ko negotiate for agatotiga lakini rende gwetera mo governor Kisi na ndibunale deputy party leader baka negotiate kagera tokanyore kiroge kamo ekege korokunga ekerogo kia kyo PS pono igontu anyorete ntorueti basa ntu anyorete PSS broad based, but that's not what we wanted. We wanted to chuale extra minister, lakini abagusi bakarokana batindi na mboniga abagusi bagatanga gusintu akora na mono ODM mini cia zabato ira gochia bagatebanga ntu akora na zabato kora bagatoira gochi no batrato tenga bwe zabato ira nebe yemebe ya broad based government ikera ntu tekere koragera within these 2 years tutara ndobo choli wa 2027. So ideally yakrogli ligetare ya state house igoro ya Kialing, what was it about? They wanted also to get a share ya broad based government because Simbarat is a deputy party leader ya ODM. Akagenda naba MCA bali baro mulengoye aba MCA bandikanya babekerwe bobo ire bawo irenga toyo ndaga state house bunambi ebitizo birurega nkamuno kogenda isiko yebirangale byamatiangi ayoko ba one term bono bali bachie torro they negotiated ebintu bitakere okolekana Kisi. One of the things we negotiated for is that Kisi unaona gato kwa naiga when about the state house after 4 days Kisi among other counties chiweza kwenye cha delay richeme Sahara chafanya kazi for over 2 months. One iko chakala last week Wednesday every civil servant Kisi gabwata chiweza chimedinyeber kanegotiate pare Crossway Expressway erusie jamwe kwa daraja moja pale yenda baka daraja mbili bakaruzi bakabeka njira yo ku expand Kisi town eroka no munaka town ya kagende kale smart banganyi chianga korwe town bachira ali nyambere sichaka berekale, and that's a market ko ya national government. Bando ito ba tabire binte binge ngabachiro ko negotiate ure tikiendege suneka nganki alenge budget ngabinto mbigoche kero mwachire state house nemanyete ngaki kurusi chibesa asegete ekonya saba sani ba yabanyi bachire ekero monta go tenna nandora very serikali matuka mange ngai we don't have a budget for this nga state house no bokora ebinde byo kungaineriru pone gabona budget state house expansion ye para from Kisi town to Kilgoris it has started egine ngento kianengo gie budget ye miaka bergetanya ko bokiwa penge jaba chumbe bato ikoro basa bajo chokoline ndege basa bajo chokolire mandazi na koletera abantu siringi 150 gose 200. Yes. Okay. So ogotebenga etarelige yalige koro ya negotiation yani ko twara chinkwana na kuegerera arogongoro kusina roro kunyaroko ba konyora kende. So ase negotiation ne karumura ase chinkwana semesa murai chinseme chibere wekakere yemenyore kende. So Kisi watebire kwaera ireki yanyore tugwetera ase chinkwana chyo murai wensengi akonyora kuru ase negotiation hii. President ekaro Kisi to a very part of the broad-based government
ngonyarare gutwara bona accessibility to the that region aiche kuligere lichi project ye chiarwete ko State House kagocha kuligere lichi project na gacho bosani na bantu bake konya bali batamire ko rwasale igonko gain ali ni one way or the other. So it is about a re-election here. Yes, everything yokorekana is about nganga kya ko choro kera abantu guys ko batabire one time babekiro boba. Okay. One time we na go affect baka omuntu genuine o support the system lakini karo ya jiro one time abantu batabanga aki no eno yikonyora onye no mwemsie konyojoriru one time. Pindi kende yakabireta iko chikogenda. Alright. So that is clear nga abantu bachite State House they're in support yoko choro kumra ibwense asentunde yakabere. Wani mwachire mutagetegento emoko genda magunguba. Emoko genda mura abanyenyekefu. Emoko genda mutebe kende gions keriye ko bakonya singa kichu. The light time wego ikabanto itomba chumba batware direction. Ekera mbabege to foundation imbabwate eri yabo. Wase mbabwate bagachire umurayobo orali present region yabo ari gichikura kenyingo. Yes. Lakini watebire ngase chinkwane chi muraiwense na yarango nyora ari kende. Nakanyamakaye ni chikura. That's a promise akwaewa olete bintu. Maeta ise kolete para 2027 abantu banganya bagesoke sematiangi. Takutagura para. Nanye takule para. Aisa koleta kwende market yagachu. 2027 takutagura para. Okay. So yantakutagura market hii. These markets will remain for the community. Echikonya kuenjoy. Aisa koleta chipara they will be there. So nakitoka teberanga ki ebereri oli obwate. Arakwa ekiagera ntoko tebanga toche semati ngitonge goncho kana chipara tokboga bosa toralense tokolekere gento to misi ko development. Abantu baiko 2027 babolinga Simba. You have been a governor for 5 years. Inki work koleta gusiga. Eto kana ngabata inga anje mati yongirete tokachikorara chipara tokachigoncho kanana tokatara Kenya ngima toligi chikura na kiki agarete nje nakora magendero. Bantumba kotegera genteki. Bantumba misetia match. Bantumba mine seviras via seed. Bantumba tagete chipara. Bantumba tagete pasalisi. Bantumba tagete vinte vingi tinye kitali ntakere gutwara malionje takere gutwara tinye kitali ntakere kwagacho. So the governor must work. Because mwemsiete yo katabanga naki nganje na irite budget yorore gache jokoru. A county is like national government. Na be budget yeko bangwe ekwende egwodi ekoro kubokisero. Lakini because omwemsie osengera bosoti. Ali in good terms yamane government. A budget yeliyo monto liegente kama kerusi kono ne kerasi ya ICT kende sengera bosoti. That's how the government works. No ani ntwe bintu tonaleta ruge kanto etwenya kora limono. Na venga ntwe kurusi kuchi county chinde chikonya kurwe bitiso via one term. Ekera to kwisi. Karo kiara be kirunge gocho konya kunganyu. Chi budget ye chiga bara ibaito da venga ki ngama gandrota gocha ngate was no budgeting ngama ta vegete go sekende ngabire kinki avegetu. State House is different. It operates differently. All right. So for the record, as etoko kuwa na chinga keji ndoreka 2027, lakini for now, ewana botoko tebanga abara ibachite State House. Bakura kuno governor we county ya Kisii iko wale maega yo mheshimiwa William Ruto kochoro entunde ya kabere. Simba has come out clearly every time and again. Oko tebia bantonga umuamate na bugate ngombe. Ekorusi kwa mabere. Ntokana na turusi ya mabere orole ite tara bugate mbego. Bone ke uzie kina kira kina interpretation ni kitakere. Bone tokora agenda State House where there is money, where there is development. All right. Tora letera bantu baito. Ekaro the light time wego ika. We will go where we are supposed to be. Are you saying omora ibwense no moliri go kerekerenge kitaro chiyo? Omora ibwense no mungaini ale na maetekyo. Lakini onyodira basani abanyiba akire. Tako babekera liba bugete ngango chugotama bale aligyo bongaini bwa yaba capture. Lakini nawa iga ba ndoro na barombali bali. Mba maetenge tuage ndoro goikera chinga kigete tosoke. So it could be nga kero bugete nganayo ro mungaini kurogusi kumbe nayo kungaino. Ite ronyerenga mbiyo, it's just a promise on paper.
kerenere na bamaite na baroche mna gwatebire nga abanda abampi metenga ninche bagokama lakini the real sense onyorenga nayo kungainwa president nja promise tinga ngolatere etimunere kurugusia kurugushabana ngwa were bash pazinga yetu na verasa gocho basongo mambi yani intima etio vinta bantu baitonga kibakolengereri ngoko ngainu nkororo kongenu ngokoboro lese simba kere simba aroro for simba tategetima ngana ngatu tumepanga tumechenga tumetenga simba atagetenga tupe kile kiko tuaigento kende yonse no neli kokoto enekere tategetiko igwa mangana ali ati tumepanga na serikali ya UDA yani ya Kenya kwanza aranye gotebi lakini yarabuna yaro jiro monto broad based tigaire bintu buna bya jeto mabei buna bya jire Kisumu buna bya jire Siaya the program ya housing it has already started amo commissioner of prisons na jeta kaligerelie site area Nyandurago they have gone back with the report construction ingo chakere ase budget ye koru state house yemanyete nekitali gento kegani ni gento kiabeiro muno muraibwen sabero ko bagago chagusi na babero ko bakago tebanga chinyomba cha affordable housing kwa kachire gali prison senganywe nkyanya ko ba tezulus binde nkyanya ko ba bon mono igabuna kiabeire bantu mbaye bachiere bakanyandura go chikora tabulemu this is the only time muna simbache the state house kwende abantu ba prisons commission of prisons sachiro all right so akingo dalina ki we have our members of parliament konya bale state house bakonya gotera matero na kubugie gita batali kogenda bale tegento buna simba chiro that this is the time ebintu byararokanira ebintu ngo babiro buna one para nere koru isuneka itibolia nyabaro to azakoro kunyagesa that load already omo contract ochiro ine bintu bikoro king ine paro mujumbo bonjali no mujumbo bazibaz nyetu kobeka egento kende there is a road ekoru nyagesa ekogenda bomachoge asakoro kulia nyamanga aba engineer le roiga enngotara nalenge paleyo no nara bagenda to survey the number of caravans chikobe kwese paleyo mean singa bosa ntorarwo pale nere korpara ine eso Kenya nsongo ya kwani ruwe miaka lakini boniga nere se program iye wata one contractor iye korunyagesa egende lia nyamanga erupara ine egende nyansongo is one contractor taligenta gego chikobatiso so by next year para delikorosi kuga one day ye chake koba lakini ende bono ya chakire ekara wanjine bachire site koligelinga makarabati nalenga koba para size kia koba what are the machines chigo tumeka and such like all right so for the record go tebanga ase chinse mechibere timwe ya tutamu ya kurogusi no muraibwense enseme monere kungaina eyende natali kurogusi ba kungaina pono ndete to raigwana naya a governor is a different person in the county. It's not like an MCA. It's not like an MP. It's never like a senator. A governor is the president of the county. He must work with the national government, with the president. Na abakare kia Makende Jones. Right. Na abaka korunyeri. Na abe governor ya Nyeri azakache wakoru. Kuikakwa nene president because he eveteredi and that's a requirement by constitution. Okay. So asesa pali ya state house. Ngiora tebe kurwa seli bagali yao ya linke a role ya BMCA kogendororo abaraibi chidini no balinke. What was their role? If it was about negotiation ya Makende. Yes. Our MCA eba ngondoro na leaders because they represent a specific unit of leadership. Eye korokwe ward. Mbabwata their area of administration. These are leaders. Simbo were invited to State House. Among elders, clergy, and others, MCAs are leaders because these are spokesmen and spokeswomen of the ward. Nabuba abara abanogeli bechi ward. Chiriesa bakuru because they were given mandate by the people. Igomu MCA buno monogeli bwe ward.
egasi yaye no koendoro ategererenga ebintu ebiga gaba naye gose ne chipara chikilomita 340 ekero chikoba distributed as sub county chons pikianda chagusi ekero bagoika chachire chikilomita chachire kere sub county yanyore gose ne chikilomita 10 gose 15 chikilomita irenge ward ya yera nyore karago cha kesi then inero ile report ya sabantu baye. That's one. Second, as a leader state house no abantu no chi minister chikobera baikana sebikao ngokwana ngo interactive bali ne chi ministry mbali bakwana na balance bakwana na balots bakwana na ba health and such like but abamechando kiero. These leaders, they were very useful at the state house. By MC omuntu takungena ngomu MC gachete bune stuchi state house. Nga ngonga bano jete abaleta report yega. Aina mangana aliyo pinsani ye campaign. So egasi abara ibedi ne barabune rialengo. Eliti apokoleto molembe ogokanya chinkoro na koleto molembe na kosaba. Kotanga ni nyasaye sekende yonsi. Anyway, so you are saying state house bakase kanisa kwa gacho. Bakama gacho ye kanisa na nobody was there to pray. Baroro lakini abaguzina barabumba bente chinguru chomweka. Na kia baraiba chete bechingencho cho. Abara ibechitundu ba. Abaga kamba cheto. Abara ibechi factory chicha ngi bajitokara. You know, they were still also negotiating amagendera. Let me tell you. These are and I got a spokesman Mondoki. We have a spokesman here Legion. Ye Kenyan Gima spokesman ya Kenyan Gima. I got to go William Samuel Ruto. A spokesman ye ward no more MC. And the one Pona Bakusinko Yakoliki Valinja Yokwagacha over spokesman Wamati and Eranyo Eli Bagariaye. Bune spokesman tali enjere on the wakonyo buza bamanya gotanga ngantu ajole spokesman ye ko bekeru chingaya yabekeru bitumbi yabekeru ebintu yaye guchinguba yaye gone ebintu byesegi yamanya ko be spokesman tali omuntu okorumwaye ominyoka kayijere dijirange squeeze otangaza nganganya batu ajole be spokesman simbarati na bekera tuchianga gete chianga gete chitali cha masikani buyego chita chingiti choro sana akayegwa enguba akayegwa na bintu bindi bono ekera ko chiko salendo obo spokesman boli bwaya bunekeza kukyomo gusi igago chikobosa igago chikobasalenda ekera abagaka nande bali bachire batenga ya simba yekero kya one kyobo gabana bono twanyoro montoro monene tigatomo nganyeri eke mataraka ya iganya ego mugaso igoro mugaso abangina bachietorra bagaka abantu bechingenjo chinene kera manganali yokwa guchinguba aba pastor mbata kerio kyara barune bibiri bagotumeka ena mangana yeke gusi. Okay. Right. We leave it as motegerere gukora judgment nero mwaki kura igoro ya mangana ya nene abanta ubanda ba MCA baraibe dini abarayibe cha na abantu bande emiremo yabo neriri yalenga sesa bali ya state house lakini for the record asinyanja zili bagali obuno monchiri ya somo cyobasongo gwatebirenga gati ya matunda arekandire ko bwatekana netaleyo na mangana y'ikipara go cyaka kogale igwa ndwaro che wiki ye abaonchiri ya se pale ya Kilgoris mwembe bako tagururwe bibanda abangi no bakurusiga obanyara ko babago somelia abana konyara kwa buli tukaselinde, that is where they get it from. Serikali ya county kuna chere bangoli tukaselinde kurwa sebale asemyake yonsi bakoliro bonjili bwabo timaiti monjili yo tagurire tukibanda kya egali ogotegereta subo tukobo ikabwa lero ngiyo komadebi muno musani bwe serikali ya county ya Kisii nje ntakateko ya bantu baito bali banda bya ruse tukupara enemero bali yalenge meronge yokoigora gusi bono aliese para ya ikeire kuruoro na bako bwatero basuke gochumaga bacha kere ko genderia mune biasara byao ekiagera number 1 mbaba te saved mbanyora chi accident yechira necessary because konya basukire gocha para babelde para igoro. Number 2 mbaruete azabara nyale go identify obwa obosali bono basukire goche distance
epara ekeregarete inkonyara no ene chigari inkonyara chire mobility inkonyara ko buya mwana transport bantu mbabege tunga bakole kwerende bachikobera para ngano rebinto birabe kera chipara chon hospital chon chiwate faida aliese ochakera mashauri pake junction ikanda Kisii University obole mu bwa serikali mbara aliko nyo mukurumia irire yo opportunity yo koigora epareli njato kanetengana no mukurumio ikonyo bekire ipanda gocha para asa inata goletu abanyabiasara bonsi ipi babogeri gocha sobole muboli na koegwe byosi kebike para osiaka small market abana no n'abana be university abantu bamenya tekinyoro kya mwembe gekom nebi nyoro byonsi ipi gocha kadetro baranyale kogenda asobora isi na konyora abantu babaguri ibintu byabo igo enkagerete mbamanyete ngabonga there is land it was earmarked mbachagete ko beka abanyabiasara bali babeta affected baira norro bachakole robonjoli bwabo ne county government ne tagete revenue andoro general yatanga ne revenue kenyengiba abantu abuna bukonya ba contributed Kisii yatanganete ko ikaya identify ira sayo abantu baitongo swabaroro poko ngumboli wechikoboro lakini inozi numetere kabisa nganeke enenga abonchiri bande bali babwatali konye bakonya koni babegetege bintu byabo kuchimaika n'ikinyumba cy'abantu kuchimaika nasa abantu mayite there is no way uratebe ngambasuke gocha maiga sepali kirete banyare ko bakobeka kebande the reality relinga they have lost a source of livelihood timanyeti why was it so urgent you know they were given notice a long time ago. They knew they have been given notices. Esabali state house tera korano nechi wiki. Esabali state house bono ne yoko beka ebintu abantu mbale abakuru kutomasi babatenga tetoro ebintu ababanya byasara abuna baruna amo babo konya babatenga ntuta ketoro legento na onjere ibasu getigu okunokoranga gento kuliki agenderere kiri state house bono no ena abaika banke kuoga ba MC bali batachete state house na embara baitabirenga kweli egento no emonyenye na bamaete kyare ine ward yaye na amanyetenge genta ategete kolekana na kikeri ategete unkageto bona se monyanyara ire na banyorete nga muna lina atete state house tebwati budget era kolekende bono agekona kiabe so budget yero yokotagore bibande bya bonchire ekero ine pale kobe that's road is a road reserve. Are you saying pale yingora sugere mambi tegenda sugorosu? What is happening no kotagora? No, ain't to the bush clearing yes para the name of Korosu. But never the stages even the so it was very urgent. Pakaba unchire kotagora I bada kero dog. Awe onjuri. Ndota getito ngainane. Go roll to Lords in Kisumu. Go to Homa Bay. Venda simbali para. Para nere kogeranga kwa gunga abagusi by query taracha. Ero limuna wane kabutora jublek eye komnya ko chidaracha mbili ekonyora abantu gali kwa kama bati aliye koita abantu balenge para bali balenga ale search market yega kalina mali bale ale mono no bale moyo bakabona bali bale para gali babatana ki abale bakumbake na nche tikangira ne para na nabu bali ojo ko ngamba kwe wiki ende ya bwati so tiga abantu baito banale kwerenda kotama korpara asichigali chigweta chinene na abantu baito ndoto eto mekama ngana yega basuki kunga tonyabeka aba besiasa tigabaita base bachire nga kino twaruka igabono twanganyi gochenga talinga banganyi twakinire kisi basiri ya saba ko rubunchire there is banganyi gochase there is no place banganyi there is a place between parapara kwenda Kadetro SDA and Catholic Church amana space konyo monta ko ni sofa set yabegete gabo. That place has been opened and it has been marked specifically for these vendors. So abonjiri abonsi bali baka almost menyinkwa. Aba menyinkwa bati ala ko linto bya menyinkwa. Toko barusi menyinkwa cyo kubaleta bacha ko Kadetro. Bona aba bako chakira ko junction ya Kisii University to Mashauri. Nabo bako so ichire yimi. Nabo bali kutira mbaka ke komuru. Abo bane maendera kutigara abuge sona kere pare kare yeguru ya elire mbati gale nande bisona mbati gara asake banye ko beroro. Ntoko taga toko nganye bantu no nganye constituency yabo basieti kale boza ebe for farming so that you let aba basi so obaleta nyali bali between now nekere pali yego chokaba nkiba wente okara
ing'okotebiring into bya State House mbiri kwa immediately ekero maete tutagete ko rubusia abantu ebirangira libiri babwate bibenga there was no budget ebararas mebe ntobugati amangana aliyo kotabanga munga tutenge nga tumepanga budget no tuko na kufanya kazi wakati huo nali abantu baito baratware trust na State House ya mune president. Alright, so nkolengelinga igasi ya serikali ge wento ko bawa soko kolera abantu bae serving people kimaiti as a part of this negotiation asokora kwa obuno monjole. Don't you think serikali ya county ya Kisenja bwate a moral obligation yoko ligenjera yoko nyina bonjuri abaiga ko basukia se ekeke gose ni shifts eli nambara ubanyora no alternative ekeromo ko barusukuruga likali yoko kore ngombe inero monjuri yako kamali moigo igora kwali ko ngatiane ara kamalende umaye komo ara ribra ya aki iki wayolere pointi ya beiranza dikiliari aba onjoreri imbakwane asset beti na barona baki kura ino na barona baki kura mbawuliri kura korume uko ya eba abeke rugusi yarabire na into to ale gusiye bweke ne Kisumu eito ko ngaraira agachire soba yarabire chipale chirabete Kisumu price nani umusike brand Kisumu endorora agoke ngaki erorieta nko ande speed ya 10 ndatsonja abantana kibatikete soba epale rasagale into because of a population yetu ere nyingi bono ngote matoro gocho barara kinie Paris kuiguka nole mobility yechigali chetu igera abendonge eine kire kino bobonjoli muna bono ligere se pale yo chigali chikoru stage chaja chiatene na para changi yako bangeroro ero olieche ya machani korutendere ogembo na bego chi abuse chipa chigali echo yabuzera ni amana abanyabiasara abu ebintu bisalike igonto toketaba guzi bamenya matuka amange bakoro bonjoreri paka kukerekero nyasara barangeri babararangeri kwa moneji accident. Okay, right, asante sana mwenche bategeli ugendere tokotegera Radio Vuna 102.0 FM morobelia sembe onabarai na amagendro ekero tuliga igase studio nera nyanusi mwengo monjere nebego mona siasa kuruga igase omochibo songa sorongo wagusi kuligira lenga kiamangana agendrete syllabus ya siasa ngakegendrete ekero tokura kana madeni akega nkurina toleko gendera monengwane. Nadia Hardware and Electricals neduke koni bintu bionsi ibyobwagachi yani all construction materials buna chisimiti chichuma emesumari na binding wires plumbing materials mbabwata chitangi waste pipes paper pipes and all fittings electrical accessories injireo buna cables bulbs downlighters na consumer units fencing materials mbabwata chipost barbed wires na chain links as interior finishers njireo paints tiles PVC ceilings handles locks na flash doors. Nadia Hardware and Electricals nigotogotoka Kijauri na Keroka asoro segerwa Kijauri asebale kubota ni Keroka na Chebirate twakere simia sinamba 0718 530 oro segerwa Keroka tonyore mega ya post office asechirenya twakere simi 0715 553 775 Boigo orosegero ndendore Kasarani Chebirate ibara ya Keroka Sotik twakere simia sinamba 0116 948 686 Nadia Hardware and Electricals naora nyori bintu bionsi vyobwagachi karibu sana. Rocky Driving School na kora nyora masomo yo bogende chigari gochakra class A2 A3 B1 B2 light vehicle automatic B3 professional C1 light trucks CE a heavy trucks D1 ye chigari chia PSV chokubugulia bantu 14 D2 na D3 ye chibasi boigo bavata masomo ye class F asabanto bale no balema ni chikosi chinke buna
buna PCD, P Executive, Basic Mechanics, Basic First Aid, nechinde chinyinge. Rocky Driving School, evanchiri na NTSA, kurobo koribwa masoma maya keralituko. Imeyomu chubo songo, batarira samagacha Market Plaza, Nyakoe, Kioge Junction, Ogembo, banyole chimite mieyemo, kurwe bara ya Mosura, Nyamire bara samagacho, Amanga, Sama Petrol Station, na Kilgoris Town, Mbaleo. Inyora, mbogwate ofa ase wali wakolire Form 4. Wakari simia sin number 0723 803 503 0723 803 503. Rocky Driving School. Safe driving is our top priority. Rocky. Wakulima wa kahawa wanahitaji ujuzi, maarifa na taarifa mbalimbali ili kuongeza mavuno ya kahawa huku wakitumia mbinu za uzalishaji endelevu. Misimu ya kupanda kahawa katika maeneo mbalimbali ni kati ya Machi, Aprili na Septemba, Oktoba. Wakulima wanahitaji kuanza kuandaa ardhi yao miezi mitatu mapema. Jinsi ya kuandaa ardhi: chimba mashimo miezi mitatu kabla ya kupanda. Mashimo ya kupanda yanapaswa kuwa na ukubwa wa futi 2 kwa 2. Shimo moja hadi lingine linapaswa kupima mita 2 kwa 2 kwa aina mbalimbali kama Ruiru 11, mita 2.7 kwa mita 2.7 kwa Batian. Lundika udongo wa juu na udongo wa chini tofauti. Changanya udongo wa juu na kilo 20 za samadi iliyooza na gramu 100 ya mbolea ya fosfati kama DAP, TSP na SSP. Jaza mchanganyiko kwenye shimo na utumie udongo wa chini kutengeneza ukungu juu ya ardhi. Panda miche kutoka kwenye vitalu vya kahawa vilivyoidhinishwa mara tu mvua zinapoanza kunyesha. Ondoa mfuko wa plastiki kwa uangalifu na uweke mche kwenye ukungu na ujaze ubonyeze kwa nguvu kabla ya kumwagilia mti mchanga. Epuka upandaji wa kina ambao unaweza kuathiri ukuaji. Tandaza shamba la kahawa kwa kufunika udongo na tabaka la mmea kavu kama vile nyasi ya nepi, mahindi, majani ya migomba, ukataji miti na kadhalika. Hii itahifadhi unyevu kwenye udongo, itazuia magugu kukua, joto la wastani la udongo na inapooza hutoa rutuba kwa mmea. Ujumbe huu umeletwa kwenu kwa hisani ya Solidaridad Eastern Central Africa, The Pathways to Prosperity Coffee Project. #badilisha mambo. Kahawa ni mali. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na afisa mradi Anthony Kisa kwa nambari 0714520292. Ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Dunia nizamishi, ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Nimtazame nani, nimwamini nani? Wananigeukia. Vigeugeu wananigeukia. Namuamini daktari sana amponye rafiki yangu, anamweka kwenye life support machine, kumbe
wananigeukia nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia nimtazame nani nimwamini nani nani, wananigeukia vigeugeu vigeugeu vigeugeu, wananigeukia nimtazame nani nimwamini nani nani, wananigeukia vigeugeu vigeugeu vigeugeu, wananigeukia dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Bibi yangu kigeugeu, pasta wangu kigeugeu, mkunga kigeugeu, wanasiasa vigeugeu, rafiki yangu kigeugeu, fundi wangu kigeugeu, dereva kigeugeu, kondakta kigeugeu, bibi yangu kigeugeu, pasta wangu kigeugeu, mkunga kigeugeu, wanasiasa vigeugeu, rafiki yangu kigeugeu, fundi wangu kigeugeu, dereva kigeugeu, kondakta kigeugeu. Nyamira, Kisii, Kenya, East Africa, Africa Mensengima. Kira litukure Jumamosi gochakira enseyemo ya Maragoba. Abarai n'amagenderero. Abarai n'amagenderero. Abarai n'amagenderero. Nonde megayigana n'ebikoroto byonsi bino kibuti ntegerero murobyo bwa abarai n'amagenderero. Wate tariki na nyachae Brian Bright. Uyo rero woti yamungana yobora yubuja asigusiye ngima. Bright agutukire na gukuboreria ria kurengete litukaserinde buno mu Kenya bobo gusibwantele gutayo. Abarai n'amagenderero kira Jumamosi kurenseyemo ya Maragoba, Gusii, Kenya n'ensingima nigetegerete. Right, asante sana kabisa mwencho matigilichi kero togendrete koba imeyo morobeli wa barai na amagendra soboto kobo igabwa lero ndo Kenya chai Brian Nerebro Bright gaiga se studio deno moraya serieta nyanusi moenga yoro mwana siasa no mwencho le kuro igase orogongo ruagusi tokuri lenga kia siasa gendreta. Asante sana bali moralia se mtandao ni naso mtandao YouTube na Facebook mnabona Erickson Osugo Musigisi ega gotulile kruali sirare boda alafu Kalebu Omoke nere Barnabas kibasukuru wa Doha Qatar alafu Bernard Nyabuga kurwa Metembe 1 Sokobe nonde ime aligiritiga ye masemo nere Omosolibu eke susukurwa na Kuru City alafu Recho Nyakundi nerega aligeretie masemo kuru alichesema chirichia Nyagiki na banda bange nimbe kobango batambua mnabono oya kurukunga nere Emily Kirubo kuru chesemo chia Nyanko umanyi Omundi ya Karobot alafu Shemu Chwea kuru Ataracha free area alafu nere Lilian Kiri kuru aliariga watching live siasa ya bono ne Nkongu 2027 ni mbali nabakunyara koboka goteba Line Tobonyo gagoteba nga Matiangi Oro Home kama uko kwa Matiangi nyumbani na Line Tobonyo goteba Joanaiza following Bright alafu Bonfenche Mobisa kuru chesema Chakiro Mosocho nere Miteka Roda gale ya masema ligireti nkwani kabisa. Karibu sana Nyanusi kero toko gendera suko ligireti nkwani ga na kuruabu na abarai baitu ba koleta aria State House
pakalero buna umugabana bwe county ya Kisii ne Omosike Matiang'i baumera na alia sensemeli ya Nyamache amangana mankabiro ko bakago kuanwa nebirengereri binke benyara ko babiko imukigwa kubwatikana na nchira chimbwa cyabaraye betukura gusi cyarira kandre as faras egange ga ya 2027 ere concerned baro bakoranga etaro yabaraye go chialia se State House bakora kuno mu governor His Excellency Paul Simbarati andake nchira yemo yokorusi yabaraye bare ngorro maega bare korrekana nabwo bako bale abakwaneli bomurai bwensasoro ngoro gusi ko outshine timaiti asoko kirigirelia na bakuma chikoranga o mainemboro His Excellency igatete ko enekeli omurai bwense ngandake bali balenge nganabwo ategemete ga gusi andake na bwatu buli tukubaitania nawe ko nyalikana baigo gusteo lakini point boronge nelinga koru abajumbe bekiama kia UDA balenge kogenda State House emyaka ye yonsi etatu inkibaletete gusi kego konyu mu gusi omugima silo gavana buna chirororo inki kia rokanire gete gocha gecho gokonyo mugusi nabokorora something. Number 1, steps kia echo gotaka kogenda ororo chia betereti budget ya lenge ya Nyamira University esoke wecha ke okolegasi aba jumbe konya bakogenda ororo bakogenda bachugo sabachi besecho nchi kororoka nandonsi bibaka abandi bagasalenda pagatebanga ibe gaturaje kobu tigatutame togenda ase one time lakini simba bunachi toro naruite chilizoni agochira State House akabatebye sike businga ngombe y'umuhamate nebwata mabere eyeito pato teratwata elinda bagusiba igwenga amabere ayagatiga libaga abantu abana baranyorezo kwaziako amagacha gali oli aga promisinga industrial park yalengo bekusironga na bera betegendroro babe kan extra planch sironga ya Nyamira University. That's a program egendrete konyora cancer center yangire ko bachibesa cha gitu cyare betane kusite ne serikali ya Kisii county ya Lengoro chibese chikakiriwe myaka yonsi ngwa bere tororo chibese chikanga kosoka budget simbo sukumire chibese cha cancer center amagajo naro konyara ligiri gotene nake ekero yaro kana bagusiba achire one time na korwe bitizo na kotebye president basa gocha gusi abarayi baito bakobeko choche simba na chetara gatengara sima togendo nende tuyigendo amagacharia jakire nyombeli nkomule rwere kyara bono yekire stage yokomuleru egende fast flow pono ngoteinga na inde abantu abambaje tege bakena baga identify pale yega expressway kurukisi school all the way baka taraja mbili abarende barabuma jiro ole myaka etatu oyo jire wiki yamo abajire myaka etatu ende nkibakode na nkibaralere nganko bambara outsigned ani barabutika bakire kera simba igale governor ye constituency kianda ari umujumbe we constituency kianda na barabwe bale constituency yamo de abatinge simba babange kera na maetenga ngayara abeka bajumba okay. Alright, na mangana amatambe asingincho ichinsa kiagara immediately ekero etalilia erete baraiba komera na alia samatanga chinsemo chia marani nkwa rocha baraiba UDA bago bolia former governor His Excellency Ongwenga wisi rekande close direction anyara koba direction ebintu binde binke lakini baade kron kugira na alia se statement yao muna kwa beto kuba kuko nyebwatoka anena se strategy yo mo sekemati yangia se okoliye kero kyobo president in 2027 for the record as faida yo mategerali ayebene buna Nyanusi, are you in support of Matiang'i or not? Into inche Nyanusi mwenyene
odigiriye otega risk clip kikiana nkwanete in fact ndo chirite Matiang'i amabere kiara na yatwate gitugwakera chukura lakini woetera ali misled oletira abantu ebibago abantu batabwati batali performance ba musurroundiri bangeire kugerera abarayi bali performance bako bataringa oyo chire state house oina enemy oyi one time bono lero shetani nabe kutenene ekero bacha konyora nga function yale ngenyamache simbo chiroro yabagaka bakwanire paka Matiang'i omonyene otabanga tali nchenda nyale nintumeka bagaka buna babo Kristo magero bule nintumeka Professor Ngeli na bagaka bande elinde kare bintu bitali ko baboronge bibangu bibaboronge panta buno bale kegorike gocherero bule mbanya gotaka gukwanira omusike Matiang'i ngobo mubobe bomubusi ebatagete gukwana ngana kikango baire ebirogo buna bono igo yato kumurango wabaire gwasi macho gwagateba nga bono nubugaba nakobori kera ororenga simbo chire state house oyi one time bono macho guna bakonyore opportunity akeruchikura muna bagusi lero iga Matiang'i yani macho gwasale igale drawing board iganda takalengera linga nkigo senda akole ekero omuntu uri mubisa nando orokanire oiranire a board oiranire imyumba ime so abantu abagoteba bali maiga ya Matiang'i bali bibago bakorenta chibaraburu asemesangara kana samatanga marabi number 1 abantu Matiang'i involved abantu bakoberese Matiang'i njera communication yaye na njera twamosomire for many years Matiang'i is an administrator igagotaka oerese gento kelikie kene kelikira nyale gokorekana keliata nyale taikonyara gukwana lakini bono politicians mbaroro bafelire gesokyo mugusi konya bade baide tugusi omazike plan do you remember majokale minister ya education Simbara ati okoleta ruchesi yuga abosongo aitwe do you forgetting Monda olenge deputy governor ya Simbara ati nkia beta gwetera barayigete nga Monda in the next 1 month nero gotiani gubune governor ya Kisii abantu bagabajumbe bakarangira kubaka state house yani Kaleni Nairobi aba MCA pachiko organize impeachment ya Simbarati do you think abantu ababa egente ke ya broad based government ya chitekagera macho kwa kabutu abantu abamba kogete these people are very bitter and these are gang igete yatakire koyoleta ma ambo Kisii bono ya bere ya nyorire enjera ya libire kashagwo butiru they have come back bajira bono babereze Matiang'i maya that's why Matiang'i declared today he has no candidate o identify abarayi babo basi abantu bakuboli bojumbe including Obiri including omoske Silingi omoske omochokoro pare ngorro but now you are 3 I can't give any one of you a place let each of you work hard ababasi babaitabe oyoli mokondetera buno mubasi oyina rango kora manerega egasi nando tebagali abantu abakonya kwebanga ngabono oyochire state house machogunere gavana deputy yaye goseno mingo gose macho gose nkiango yani babangire pake senator babangire pake women rep I think today yes bali na marubali kibanyo because ebinto byachire buna konya batabangeti. All right, so that is a clear recording a statement ya okwarwete before lero andake was misguided egakogara Matiang'i medit kliangera tarachoro ndebwense in your statement you said ngo chodra bana igeta no, the way these leaders have been speaking and you are in Kigusi abara ya konye bagatenge gabana nyarebe speaker nyarebe senator nyarebe gumanle bunyarebe lero iga nari bintu bya change because our client okorera goito kuwaikeira Matiang'i otegereire onyorere nga being misled onyengo chikochora bara iboniga rende ababande bagutigara isiko ngaibara agenda guchi that's what wangotenga if these others will remain out Matiang'i identify renga nge governor ya Nyerebe senator Nyerebe deputy ya Nyerebe kogenda rende bono sympathy gagenda this side
nera konya ababande bagieso baratigunze ekera abantu ba matiangi batoko kanenga kerasi one time mbariko mbabuga atikende barabwe bategetenga simbatika kobe gabana abo muntu gotara na matiangi gochimeru gochiembu gochikirinyaga gochikerasi simbatika okorobo gabana abo muntu ole korokwe enjimani pone kina kito tabaranga na kim Simba is a governor who must work with the national government lakini mbakiri yanga na ki when the light time come Simba will come and support umwana umwabo. Alright. Baigwanabo. Okay. Turamboli birengerere kurwa chinga kichi chonse buno mo sikemati ya nyara letie ganga yukuri ekero kyobora ibwense gwekera rero iga igekoma chikorekana nga ogwesoke tu kwaye kuboli ekerogo kwarentera matunda monogusi wetania ndake buna ekagere buna baraibande matuka maga mwale gotebanga ogwesoke ukandake gwasaliri omugusi kende kiale gochaga abono kogende kirisiko lakini ekero kurigereria mona baona I think omaraibense no akalega gusi no aleusia ODM celebration 20 years Nero on Friday gocha koba gusi tuta movement igobali ganga angekera lituko n'abantu baitungo nyakonyora bali kende ngonya konyora bali kende ebinte byose bikoma chikorekana nga nazingincho ya matiange wesokia otherwise nyamatangi atesokia tangincha legere nene mono matiange ko goli kwa chikora ngole asara kuzi faida asara nero konyora tuiru kerokia IBC kyobo chairman wa IBC kinyo kwa matiange asoga tenga nero korokana urabe uraze koira chikora kero kerike gachenjuke kanda turukana matiange okoboli kwaye chikura gusiga omwana ondokoro kugirolyo roba gachikomolisi kumukwani gali airport akarusibwo bo senator ina sare kero kango yakoleta amabere kango yakogorera abantu amatunda so asara nero roro yebirogo ebyo koligereri ebibinde bigocha ebino amatiange atanga koboli o president bana wono kwanda state house abana siasa bono buna Simba nale umulengo Raila Odinga akoboli Raila iga abantu bande broad based bachire balenga ODM bakonyekire intunki togo konyeka into bono bunegeza ukimogusi what will be our gain in this government so na into tobekere esia yeito bunu mogusi tonyarole eyemo no nyeriri abana je amashabiki ashabana aramete Raila mbachiete bagechiri ngwa kutuange gento bibere iga bitatu agendo akini ntwe PS so ondoru twitoru etibosa kiagera aba machogwore ngorro osoro chabet nyakundi Alva Miruka ama no musikenya moko barabo ama na Sahili Janda barabo inkibata mentere tena babeke PS ya mekara serikali yango ba formed after 3 years broad based wetera Raila tocha konyole PS bono buga kire so benefits ingiro to konyora na ende buna wona asa mangana broad based ngo araga Raila karo Simba agenda muna baraibande state house igaira Raila como tenga aquí to negotiate in 9 esia yeito because kisi we are highly populated bono chinyomba ibuna housing inge kwa gajero vunyura inge kwa gajero Matayos what is there bandomba menyo these houses zichitakere kwa gachu kisi omabe chinyomba chirina chagachu chiraje komanyuka emyaka egocha asama gachu yechinyomba takere chinyomba chagachu no 1500 ogoseli bu amisini limo nkisi where people we are populated oje university ya kisi gocha gega one time nja admitted ya bana ku 11,000 that means echini chinyomba chitakeire 11,000 echine chyo mwako mutangani omwako kabero yo gatatu no yokane ntora eresa na bali bakonyora chiri varo bagocha kozukoma na barabu nande kozoma ntora eresa so housing is a program etakere kutoka Kisii first priority. We want to have schools chizana na Kisii University primary schools secondary schools because yaba kaji bachire ko barora bange baka bantu bakonya matunda chinyeni nkonyora barabana ngaiba uchikosoma. Okay, so ebinte byonse binakuwa byera irigano n'ekipali kiko kyakogale iwa n'ebinte ebinde byonse kero kubirigereria ina matunda matiange credit goes to matiange so gutena tu
Kinde ngobeka asema Matiang'i ngero turatebe. Ndoko credit Simba. We cannot credit the Simba. We credit Matiang'i for ebinte biko. We cannot credit Matiang'i because it is a reaction. It is a reaction here. Broad-based government. Asengenje barolingaga nguru tukara bantaba. Ngwanjore ngode. Let us put more effort ile chikule chikasiria. Bitterness yoko rwani umuzikeruto. Iko yachitekero kache wanyo to bere mbijiti. Majagwe karaba mbijiti agatwaro burro agatakanga Kenya yega etika kobe country ebeleki. Egataka Kenya sinki. Agatumika vijana bikoro kunga Gen Z. Kini imbalenge Gen Z bakabe criminals. Bagataka bagaswa parliament bagasalie bintu from parliament bagende basoke president serikali to state of emergency. Kenya mi take over. Kenya tige gutwara civil servants yanda baguri mezara balimu clericals abafanya kazi in general baruwe service bairane bairigiri kwebunduki kero montere ndeboye. Inyasa oyo igotali mongiti akaranga Kenya nense yo mulembe tetakiri go chandika. Pono burubuli bwagasha gwamba okoleta azali yo kaleta broad based ekabe benefit y'abantu bagusi konyora baletire bagona banajeshi. Oroje gasha kwa kisi osomera simbo mutainga kama uchabadilika sinzi wale maskari hawawezi rudi. Lazima uonyeshe kama umebadilika, tabia yako imebadilika. Ndio nikurudishia mara maskari ako mutai ya limosocho. You know tukonye Kenya yanko gendeka bile hiyo Kenya konye ya achire bobe na kie seta keira bagaka na kie Matiang'i atakira bagaka ebintu biruturo iriko amara baru turi kebintu mbibaza ko babubi. Lakini enzete ko gabantu bacha ko kuranga nga kwanta mugo ko kwana nga aye no bwatera itchao kula tuli gwakira Matiang'i ga direct nyara bora akere kwari ugwitu. Bono yitari injira ndonge einense turutumbete. Na kitu angota baranga Matiang'i tigakororokana nga kwatwalire leaders kwatwalire bakaba MCA kwatwalire bakachigwemerero kwatwalire kera abantu kwachorire nkotsariole chikura cheito liba kwangocha konyora 2 quarters go yani 2/3 bono wochi konyora 1/3 because Kenya will be divided aba kusino endi nya chabo chikura alete unity yo mugusi imanyanga Kibaki na rusete chikura gusi 1100 nya cha kanyora 290 komani saki aba gusi mbara amini ngota babalenga ki no nyamweru echiga tige cha bainani bakale nani gyarroka nanga oyo na etukende oyo kera irwe kende kyachi kya momente percentage iro bugambi lakini bona tu ngota banga as a community let us come together. Matiang'i igaso endiba yagashagwa obwa obetireri ensara obwato bururu bono teganya sabange gazoko bayire ngora gaza tanya kutangaza ngo bari president torole go sento abarali bisa kubinde pito support to nyale kugamba lakini kitota gambe enamba yeito ya member representation neto beke to ikaranze meze yoboruti. Okay, all right. So ase usi yuko kwana nebisa ko ubinde timaiti ekero kurigereria overalia mangana ega mugusia korrekana ngambaro balega tutam balega bale one time kisabali chiga chia State House message kichiko toma sebisa ko bibinde abwa setua mwatomira Matiang'i agende ko baega eliba mwechukura. Don't you think overally igotogendrete gosalia dani kwagacha ebisa ko biko nyara gosali Kenya mbiribi ko genda one direction abagere abakamba abaikoyo amana abakalenjin ndundura nyara kwenda one direction ikiagera eto turagetia magena baka mandere nona baikoyo wekero bako bararanga no muri State House mu expected baba support in 2027 abaikoyo eli moranga county yachi after Simba barule State House abaikoyo budget oro 10,000 ekara ntu abagusito ko baranga State House bale na ngimbicha kibakuru ko ke bale ngaba ko yamba to support anya bakana 10,000 kurumuranga yoka nani babo zoro na jonya bayimuki abantu go Nairobi ebalenge 6,000 simbere gerete leaders boka abantu bakai go bakwanire egento nkense akitoranyore
So toro jinga ngosa liro matianga sebisa ko. Abantu goikamba gende State House no endagirira. Umete mbosa abantu namagena bararie aperenda bakanye 2027 mbagenda cho nande mbamenta machira mambi. Goko bakoboka mambi abaguzi. Bata ntumbu ya ntwisanegete bakanye 2027 igera mbaliko kora kende. Mbaliko nyumache, mbaliko limukuma, mbaliko enda kebara. Barabuye barega bugo bakanye 2027 na bote ketegeza ugize kabego. No, eza kugeito kuika kebe kemo kyabo kikoboka mambi kyaragera kyagenda kebara kyalengera linga ngigete kere wakolekana, which means singa kwa Gatunda State House we come out with the development eche kochego konyegesa kwa bantu wetu banyore seba gwetera para nentu tonyore bantu bakole bigasi banyore beza babe komuko batalire. Alright. Right, asante sana kabisa ngocha ndengo libaganda ko kuandra ke strategy moving forward na bigo siasa nkeko ya egaiga soro ngo rwagusia nene chi constituency berega isato lakini tekorera na soro mwancho mategereri na ino bwate ebirenkerere bia opuno ligereti ensege ndrete timetinga kiaye onyeroche na bugukwa na manaintwe wetera 0785 102 102 ready vuna halo. Halo Devuna. Bro. Yes. Na kiwa iriwe. Wairiwe ya tata. Oyo Philip oyeko por mochenwa. Yes Philip. Ono omugandu oyo kwana abo. Mbu yago kwana. Kiera 2027 ingarere. Kana njira teyo tutore motinga ntagete ko gandaria. Tuwanza kuyoro kimape omobiso wa arago kore bwango. Ono ego ndoba na intuti gatpa agenda tora hategerera. Kiagero mondo bikote bosi komnyaka wosno motanga ere turiko moro kimape. Igo aho ko benda abo mbari gobe. All right. Tigabara agenda. Yakino bamaete ego ndo bako ekiagera already sinabya bane State House yari. Kimeseza kuyi tariki ya Ruto. Ine bango yele elimo ko rusirwe bango ba. Ono yoranga banda bakiba kena n'abantu bane. Ingo batigangera igo mugusi tabase kuyo soranga bono yochira aria ngo bono nudutana ketano. We need development 2027 ingarere. Igo aba ko ndari State House ndo barusima ko. All right. Kigabagendo kiagera emiaka nitiketo bosie menge sana so tegenaintu kuno mugusi ntoro kana baya no. All right. Yes. Thank you. Right, asante sana kabisa bu Philip asengincho yeberengere biao. Radio Vuna halo. Hello Radio Vuna. Surprise waire. Waire tabia. Alichoni kulukanga. Yes, Alice. Nenda unalenga kwa sababu mwele yeye kwenda mangana mange. Lakini lendo urabe kumukuma mesa. Amana nwange kuboli hapo bright. Abukorage. Nabukoralia. Lakini nyiko igo. Kure kale 2027. Nabukonya kalago kumugonya korage na ngara igaye lakini kuganyire to komaje ngali chiburu cyo para moto. Gabano mugutike agiye kuba. Nado mugutine yetini ke ngaini. Nabe tege ndago para. Kabisa. Bueno, ekure yero muguko. Use kure yero muguko. Ngara kwanda wage kure sina maita so waga. Bano mugisi ora buna yo bumanyete. Ukoragera abantu tigabaragere. Tuwa wara tigatoragere. Okay. Sawa. All right. Asante sana kabisa bu Alice. Radio Vuna hala. Wairo vina nyanuzo. Wele tabia oboto. Watu vina wetondia kumbia mana soko batamba. Nyanuzo inda ketengo ana nera soko agali. Matevi. Nyanuzo koranga aru mapka soko mugie. Kera soko ari ngamatianya bwate buraburu. Tocha kireta oni kurwara ati akete. Agatebanga malaika okorera tubakairiria ate. Amalaika maita nganyira se kusia se kisi kaunti. Arasia atandiki segiti arenge chindoro. Akareto buama to bobe bagato atumi ngono ritu atengera to gagira jisuka.
tukamubangira nga 2027 yarati apenda asipende aira neva kadagureti agorio butukuroro ati angi osire ndaro mwana ito maite no igora abana teni oyo mother lichara turi ko mwanga ngene lichara ona karo kwa samuye bituma bya uzezu gundo ko veka byonse cyane wa para ntengera gete wanya kori matoni ari garo siko ikirekera bu abantu aba bageze seta hozi bitanga ni bakire tibikabu byabo ete amageze kwa toka likinda byabo mbono mbakire ko support yo ungandu tonera to wakera uto bona tikori bitobwate watume kugana kurumaiga no muga ko to kamwanda ko arako tanyanya urusi amanyi ngari ko rodi ya mumuvire wona twajira kanya rodi ya mu emine singa odinga danganya mukenya wona karo odinga to danganya tuwa votu ere bukire wona iga to wakera matiani na wanda mwero na ere gendera to kove koras lakini ndo wakero ndo bwensinga wanda na mupo nonye yudi to wakere gutuwe ko rubiao mahana ye kia monte yo karengo masari kia tuwa soni ya sematiani matiani na president ya 2027 ya bantu banza kuwe kama kibura buru tiere ka kika odi kipara kiro buru na bana nyacha kiwodi kipara te yo toka tebe nga matiani to yani kuwa toka ngara ti gura bano sobo kinga kidiri cha mai kama noti arenge seta osha ka kile kingo video ko toka na ono kanje muwa te ziki odino centro tebe nga tinara buru to tare direci buru chi kangi na ti parangego ona mangana bonya nusi barabuna bare kaunti ari se gwe ba ka sene koragira ira paragira ba ko mori eba mai tinu bodu 2027 yo boxi araji ho home. Alright, asante sana kabisa. Ugo tu asebire ngere bya ready vuna hala wewe redo bya kama wewe unafanya majawa jaje Julius okiwa yes Julius ndio nyamara mwanangu finya waina ndio yana kunyanchuka to tayari ndio mwa yao kwa na kabisa yes kimwa ying na mwa mo kabisa akiwa ndio ajili Nairobi maganda bajiro tsanasa ba te ji parang ma ba ko songo kana kana uji kale bale bale ko nyala ko chali sabu mai wo mai te mono debe mono mono ne bale ko sa ba simba mumbu paka ande ji kwenda tabaka ji ko mane bale ko misesi te de baka tabaka bale yere mbe wo na je ngweta ma te mbune ta magoro ga sinta baga ngokolela pale yere mbe mono ngani kuna wala jali bi simba mo de pale ko nyamwa suta wa misesi ere mbe mona ma wa si pale ma de joye ba ko yema ganda ko Nairobi ai na ali jiba sone jiji ga da ba ko le ma ganda wa da ba to sana bai renga ga ni jiba so ko irana ga se jiko ma ganda una wana ji pale ji lo su mai ga una wana pale o ji mumbu e sa wa sana mumbu e bo ya kabisa para ndo ka mono ama bo semi awon jo kana ro sti para jilimu ajili malimu ile sana kwa jengora ngitiana kwa to wala kendo na ali eno muyale miaka ko miaka ko lakini mwana maganda ga ne mo eti mai ga mo ko ya ne pa ne buna bonyanja ni ses e pa le tigere njera pare tera era kwa ne ko na idia mote ya jiri ba une sio ina maganda wa jiri ko Nairobi right ano tramo mwa papa nere ndomu anjitere ne wono to bago yendo aki ndo ko hitula ba ne ande wono ji kuna wala ba kusiba ke wa so ke bonsi di audio monto ya mo ga ne dune ke bai kalanse aku ano monto ya ma de ne wadi awande ba ko li wadi ke ma tiang ya ndere mo no tramo ko mo ne ndio sipo ko majawa cha nyamba ko right asante sana kabisa bu Julius kurucheze michuchia hapo machoge chache radio vuna halo radio vuna Ro pride yes anamura ene ro ikuru suguta niwete ngomura yuyu kwa nira mangana maya andere ndekera ba gukwana baikera nigakimba gukwana batigera njera nekera bano ngukwana inje bano tigangwane kuru suguta ya nega omo bunga onena innocent obiri akisairie pare rero basimeketa matoke era matoke basimekire njera ande ngo baburi ingiya kugaragara mwakire yani mwajagire kuri gikikura murayo nde bwensi utarayira gosoirete
egento akorera mono ng'anje ngoja gocha nkora lakini mbali goikere bono makuru onde ngero mwasoire gaki mwararira no ne bintu yaraira nase twarasta kwenda na stoko ni umuntu maete mokomba goketanya gokombi mugusia tebete ikatenga simbara tiela simata marisa mikakumi watu wakisema nini bono tigera akore mirimo yaya tabukino ndo goja kubwatero na iro iyo le tawo nya guponga sio mugayo iyo le mabu adina Right, pole sana ya minjo lakini ujumbe yao yekire ana maranga kuruche semechu chisukuta redivna halo where the bia yes na koi gure tata okay pole sana bu si mio comincio lì vuna radio halo radio vuna halo Yo morai. Njembu yande tata. Ago kire sana go kuiwa. Na refini masa ne tukuru sa memenwa. In fact ya barai go ba go chaba kwa na bu ya chi manifesto chaba na ba chi kwa na tu chi tegerera. Awande ba te bango ru sevaru ba jire ta ne to ara ka ndo jo no monto chi ora cha tora. Awi sa te ba cha go me ai no ya re. Okay. Nanda abantu rende umuntu natazukende na into aba kente. Uri to focus ngente ko rukunga umuntu enkiya to kolera. Yakori ile umuntu ekiyama. Umuntu at in manifest ya kuana na ndimo korana kanya korana tumaje kumwira ni lakini umuntu acha na nechi mbacho kama wachana na hiyo mtu ino umuntu utatokonya. Anya kao kama korama gendroni sawa. Lakini hata taino kama kende kiye woti yawe para jibe kirimo mu para abantu bakorera kikuzukire tibira para turi wetaka iye kaba so semu funa ko ire gasi no mona inchi atiketa panda konda kaenda wakire kura na ayo tekere ko mu chandera kiera na rogere tuli gasi na ta bantu bona ti abange mu ajitu na bugeti akonye malemo babwate akaenda kubuli chikura abandi tibesa jabe chikai ayo gafauru. You need to respect them. Kiagera barabu no bakorigete ande without barabu nkwara tokanale rasiye. Ibona bete ke ra ke kera bajira batinyara nto gonya kolera nga kiango ona to kolera moro. Ona mona to ko batume bunge. Ande ko unga ande bete ke na iru bini stage na. Ande Nairobi ini kita kira bawa cakap anda habis muka ni presiding ama anda dia tu nak nyeri account tiari motu mebintu gojo to binyore to kolera bana inchi stari ngara si matochi Nairobi presiding ucha na ando de na ja ora chakaronja magendro ta ko banando chana ni yere bono siminga oja kwa kolesa sana nchi ya sio kete sio sare kama kutenda yekunyo aba ndo bile mubenda muisara sabunga mwazi kwanera ne bunge ya busongo iko wende seneti ya Nairobi na bunge na roba kwana muna mwakwana na roba kana ya ntote de president las mwenye gocha bwire inchu ekemo ekore keligi akore kire ande inchu keranjinga ekene ngentoringi akoreka basi omayo jike kinde na kero kike koreka aburi ali president la meko ando gandio biebo kwegene ka tini maso ne zura se mwenye Right, asante sana kabisa my brother. Kuruche seme bichuo cha emenwa. Redivna halo. Right. Gapo mwengo mwana minte kere reini ntambe? Yes, egesicha. Ya yo karuko Nescafe. Oh, Nescafe, Yandu reini kwa na bire ga kere reini ntambe to tike ko era ro kera bandana wange wali reini. Ono jitikan kwa neiga. Ke maana kia amangana Cancer Center president inja kite kalonji yero robono. Kero ya ronje titalie ko ganyanga simba te ko genda anye chibesa. Na inde talinga kwebere simba ngara simagenda ramanye ko twa chibesa bwene te ko twa ni cheito onye tali ko twa tigabere na chonyo gata kete 2027 one time to kwana. Kera na magana matiangi. Matiangi abantu mbali bate como vereka. Pauja kumusalia giraundi kuruga aceito. Gotegusia se kwa jumura. Sababu matiangi onyo gojigoja. Nomination ina bali ichara
oria bana inji bagweti nere bakorera na matiangi mondo tabase kwena anti ese matiangi gatiringete gusi gose gasete gusi abantu barabaya abana inji bagende kubeka max na barababe abana inji bagende kubeka max ukikuja na pesa yako watakula na watakutoa inje mbia mono tiga bandu bagende Okay. Right. Asante sana kabisa bu Nescafe enya sengencho ibirengele bya ready vuna. Hello. Aka. Ligego. Nakira abo. Mbiyande dada. Bia mona soko leto mona yoya buma abo. Ono tura kwana mangana bire tura tambo tono nyeneti wakiko chakayara bakubana. Nare bateba iga gusiko muboriga. Ingo gemba agenda bakara ikaransa na n'umugambi ito. Ni fatinga dia jensi abantu baitomba itetusana abange bagakwa abandi bakabibirema abandi bakanyara ko bagushigiye amagimabo parabuo mbaira nete bakatwara mabera rende kiagera isokaro yomo abantu ke baumire ngakina irane trangate banganko ngo konyare bantaba baumiete bandi bagate ka maisa bandi bakabunika maguru abandi bagashiria abana babo barabomba nabarengere tijerende nakwanete kende ambatu ntorote nga misuri afere ko bari bego taga igase itogusi asenye njontu abanyene tuangie ko batoko yekirwe nyongeyemo ndukariko yia pono toko genda twari bagatugweneta ko chengo monto minto ande ni tutoko mutagura pono rende nkito tarenge ko twarira enjire yemo nonyerende bagoteba ngatiga bagende barakama yakirende bagoteba nga basuge como omwana yo minto matiangi bamoikange bamoerende joine gisemi bamotebinga ya siasa twanye korira matuka amange ono ni ntigatogotebe na togokora siasa nande bakwana sekene bamanye ngomwana ono yo minto nere togotwikara kini kurwanya yatorete into tote ko mukambe inezi ekimba bwate kerokyo biamono mokino gwengor go betrem ya yaudi. Right. Asante sana kabisa liga gwase birengele bya okuru buchensemecho radio vuna. Hello. Dada. Dada. Njembu yande Gibson. Yamono? Nero yo. Itana ni yaka banati. Kivengi amanyane. Ngina kwa nerayo. Kiamino. Ni kiamino. Nogono ekartoko handa tuagire risiko. Italinga ni watu bwatenga owanjirege. Oyo mino na bakoranga umuntu minto urega ata koimuke. Kakinyo umuntu isiko gara atega nga oitimo manyeti kirantio ko moimuke. Kiratoba amo nsoba gusi. Nikusa kuvimbe kitora nyantora amo. Enge togenda mutwe. Tosiro mwana minto yogoro kumatiani. Ndo bato ko ngo ake omuri bikisiko asoko gokia abantu bande totike toyo minto akomia 2027 ngo ikere para abantu basoire geti bagambe bana bakogamba bake kura aria sebara ake lakini gata to ko nyo mwana minto era kwa ne kisiko bia na abantu bisiko na barumu na libara mukwane bia asara kaji etore bona ya en serikali ya trato to oira mune to oira na kirende nyasa na manyete ya to yenda na mori ndo ko yenda kirende to maite ngani ngito kora safi lakini tigato na abantu tora abantu abamo ase kindi yo sto kora ande parengera limono inkero chibakora kana uchimotwa kemane ndo tikangira. Very good. Asante sana kabisa sengencho yechi ngaki nganchire nyara ko bango ile simyo mwario ready vuna. Hello. Hello. Mentali yoki Ndani kuburio magani ngake
egatia maraga na no mumwe to fe ngore ne project ngole project ngaki kurukota ina muhanda twete kulia mo all right na ndembo di agent of kende William Ruto ne president ya Italy ebi sombi connected era undi kulamu era undi na abo muyagweta ni kusara abo muyemon okay all right asante sana asante sana kabisa se mabuli ya yuma chumtili ngwane masemo gaiga meyumuro bali babaraina amagendro tolino mwana siasa ikaga nyanusi moenga yo to kunyara ko ba to ko sanga gaiga na kuriringa kiamangana gendra tenkwira nanda sara se maiga yeke manyereri yake kirari tukure Jumamosi gochakira nsayemo ya Maragoba abarai n'amagenderero abarai n'amagenderero nonde mega igana n'ebikoroto byonsi binekibuti ntegerero murobyo bwa abarai n'amagenderero wate tariki na nyachaye Brian Bright uyo rero woti yamangana yobora yubuja asigusiye ngima Bright agutokere na gukuboreria ria kuringite ritukaserinde buno mu Kenya bobo gusigwantele gutayo abarai n'amagenderero kira Jumamosi kurensayemo ya Maragoba gusi Kenya n'ensingi manigetegerete. Right, asante sana kabisa mwanchu mutigiriri kero toko chikokora korere nkwane gaiga subatuko igabwa lero ime radio vuna 102.0 FM kero nyanusi ngokoriga na indaso gokorera kabisa nkwane lakini quickly na boko react sa bategerere babere igabatato muno bo mwali gabolinga kero komorigereria Dr. Freddy Matiang'i nere Moseke Maraga nganda keole project na sokorra kwao Ruto ba aisa ko bangoirira sentunda ya kabire oroche ngana chigonchirire gose ebintu birabe babe mono ase Maraga na Matiang'i onde tayo project among them boka no ana statement chao bakorwa bakoru statement yo Chris sites government ya bona bakonye premu ngo kolere bobe mangana economy mangana sha mangana kyang they explain they are against the government ngango chandero mwana njoka waita igonde tayole project yonde yore ya Ruto ngana chikobum ya karara ire chikolere ya kabere inche korungi boru karondo mungaini ena ikere tomoi Kerondo moke Kenyatta na rolling president so ngaki ya Kenyatta karakobe president no na lingi ngaki ya Moi ngaki ya Kibaki ngaki ya Uhuru ngaki ya William Ruto obogambi bonde bwensipi mbwanya go change go sebo nga modern world and old world obogambi buna libwa ngaki ya Kenyatta abagomba bonekana abagomba buna Kenyatta kende nkeyo kubabwate tofauti egendo ngelinga omorayi moronge gagotenena motu abantu bamubwati tali omorayi ekero kuri gikura nalyo batabanga ngorokererie singochi monge chikura kuwairire chikura no tegete manifesto ya ekolemeremo so implementation yebinte biga byaruta chakire buna bono mangana sha mangana housing president yates engoba isakota bunga housing manyumba itakibu Kenya hii ngatika toba yege kabire yega president yenga isegocha mangana housing yako ya Rusio abantu bamintu wherever you are mugara muwe na haki umpe onye ndiri abagusi baraba yabaraja baika bachole tukoru UDA omente na machogo bete minister emyake pere usene tatu onye ndiri babwate hati ya gusi chinyombe chiga chikwaga chumatayo sipunyula
chinyomba chiri chiarenge kwaga chugusiye sichinga kichiri kango gusiye ito kango nkororokanere kerboronge teakonya gukiritisaisie bintu more you are within the government na mwamererie serikali ni numwageriro bokongu tobwate gusi amangana yo gukwana igoro ye ng'ombe gukama oino mo ine nkwano yeke gusi ekero muntu akonye bwatolete ng'ombe ngima life oino muntu tatageti ko interpret ria abantu baito understanding ankemene gukama ng'ombe no koleta gintu geke kurusi ko geje gokonya abana gosegeje gokonye gesaku ebyo yongwere nilio so mwana olio minto kwana korwemenwa no musubati olio kwana korunya cheki nko batabinga Kisii County ekero umugaba nagambe tororo nkoro kugisemba yani umumea Kisii municipality ole nkoro kugisemba korwenga ke ya gisemba bakongwa akode 10 years obonyira bwange gotachepara ekorwe stage nyambera kogenda amavuta Denmark ozenjere kogendegeza neyere kogendege chinjio Simba puna irete chikurega within a very short time obo chabu boli bware ngororo akabosiri ko ruorobi obonyiro bumoga tanga bugasiri kurwe town posongo boni gate bwate bonyira aboso bonyira no arosi wogeti kiendege yani endege helicopter agugoro gosa abana baita abaga barasinyuko genda hoteli koligi ase baragambe n'abasani babo bachiko genda hoteli gosa busiringi 400 goseli bubamanye ko gamba baigwane baragenda banywe sota ya siringi 50 bagiri yabere People's Park igo simbo rusi ryo bochinge town obonyira oletere chi machine chingiya chiarosiri chigo separate yobo chabu amasakara chichuba amane chindagera ne chinyeni kando oiriro bochabu bona bokobe ku ATC bantu bamo maiti esebole umonda ikabozongo boli naki eubiye gosangelo yonze biko zenga ye kale kwenda so omuntu gakorire buya onye mugaita inenere kuruchiso koroche ino gose nyumba yene yangete nyumba yabo ayimangana yitago okonya. Let us see if he has made change indeed or make real change. Second, Simba buna ajete Kisii collection of revenue ongwae kara lengoro buna tobwate chi county ebango gosangereri 400 million. Simba karacha within 1 year akaenda 600 million. Akarue target inganigara ike 1.1 million. Lakini yo super city 1.1 ponige yarenge 1.9 billion. Asangireti ebango ya ino chibesi chino chikorukorwa sabangena babe yoski chikorukorwa sabantu bakwaga chinyomba chikorukorwa sichinse mawo chiechiduka na kerase nebiasara biribi gotoka taracha paka boniga nero tanganete kenyingima as the best county ya collect revenue buya igo nachire obokurumi wetera koleta chi machine chingiya chiko na chama stick chiko na cha revenue na kona chira chigali na keregento igo bono chi county gete ngokora chire benchmarking Kisii County pamanyanga Kisii usanga gosangirerie bango kobwa Nairobi omuntu onye mweta ine na kogombi na kobereka stili goikomorome igabana bali baminto korwe meno munanya cheki ntomanyete ese more gochi lakini tiganya saba kune by the time to weka 2027 mwachenjiri chinkoro chenu chairira ngora tocho abana baminto baeresa ga aboronge bakweresa nga government county government na national government echire echimo. These are the 48 governments, one national government and 47 counties. Nga kimoto yetomo rusi Kisii etige kobe government nga kango gavana ta jete state house nga tigama amagendera ale tuwe masinani ngokonya bereka magongo gocha. There must be paperwork amangana yako ambo mune minister nyeire parliament 48 we lakini because asegete nale bakonya kutangasa nga one time ebako uruno ene pale yemere tukisi tigatora nyora ruto tomwa kengeta tomorusie gento toletera bagusi ando aminto tiga nto ngaino nga nto gende state house abantu mbagenda tekoragira onyore ko tegete omanyenga e government is like going to your farm tiga kole mamugondo mwakoyomo orenga nkikera bebuo gostobo muivi like the farmer and the national government, we must go to state house as such county jiriji aletire jiko mige president
bauru kende toleteru onye mwanya komanya wono tiambate emengong abantu bali bakonya koerese ebinto nga there was no budget for this road, there was nothing for this nga kende nkeyo nga simba nko gwara allocation simba abwate chibesa for development 1.9 billion per year pono or a national government ya moira another extra 1.9 billion. Don't you think that money is enough? Kokole muna wono ganyanjwa, it's a very upper estate. Chipara cha bekiru ochela mchikiro mita 11. Chigonjo kanomu chonyanjwa. Nga kyoche estate yego chikawa beautiful ngani. That's why people go to state house. Na endo ine gavana gocho. Ekero onye kobwate keragera ligende nga gozengo ngo yinga tuatebire one time yes. Ay kanya goteberoro lakini nene ngagerete onye kobwate retio gosesimi ya gotebiri ngange ndo kikyaba nyamache rero nonye mbali konya be bangire nganche position getende ncheng na seketende boni galere sukali ya mentire. Alright. Mategere na ruburi nga ase etali ga baraya baitukura gusi andakemba kwandrete mugusi ulio beta affected yase kurobekana kwa Gen Z. Yes. Abaraya baigaba konya koralinga one term opposition leaders, they are against our youths to be compensated. Eba kote wanga serikali iwezi huwa mtu tena iende kumulipa. Bono enchire iba abekire igonga serikali itahuwa mtu tena iende kumulipa. Enchire iyo nero bono serikali ekuri yaro anaki. This was an idea ya lete tunamangana Raila Odinga ama na Kalonzo Musyoka that the government must compensate the youths ba kwete engakiyo maandamano kera maandamano tali acha kengakiyo yagashawa amaandamano gachagete liria ira ba chageta maandamano koru 2013 compensation no yachakeire abantu mbale barase tubagakwa abana umwana Pepe Penda agakwa 2017 yani ebinto ebi byonse bibuna byabeta chinga kecho abana mora umwana agaitwa Nairobi abuna bubako ba compensated kulingana na injuries which have been inflicted in their bodies including ya makweli. So opposition ntego cha kotebana kinga abantu ba compensated no mongino uyu mwana oyega itetwe agakwa pi taiyo mwana tagocha moyo dende gata cha moyo embera no ere isi kama kweli abeire abantu abayiga batigarete maega ebago kwenja roko ba ya gacha gwatebire nga tutaki malipo. So there is compensation and let our people accept akanu besanzi nini move on karue data serikali nega data konjo kanana kokoliye data oroje umunsi bati oyegole president ya Rosat of Kenya ekaracho letu ese commission iliyo compensate ya omiete abantu bo pinzani batete ngo ochoiniri adui ochire ko ochoini ke bago president no muntu mubi nga muzibati oli data kere ko chiko choro bono muzibati oli nali sign it from that position. I think you know. Then agatiga bono ingogerende kasha gwachole taire libagali muzibati oli bona kitoko terenga abantu ababaito bo pinzani baba koragwa munagachawa mbabu ati mwerekeo mbabu ati ngento bago tebi agenda yabo gerenga nga Ruto must go yoka. Alright. Kiroto kukorre nkwani bono mwelio kabisa buna gusiya rekandre bwango iga kwa rabara ibago somerwa samatanga anene bali barego se tutam bago somerwa se mesangirikano ngwaroche mabunge West Mugrango marani ngwaro kungusana kwabo gati ya mabungo kitutu cha South na kitutu cha North na mangana ino ya kwanda tapiga statement yao. Also on the other hand mogaka kinani maraga nereno aga sete gata tenge wiki ya mambiro ale Mombasa campaign serious on the campaign na mangana nkapana yo timaiti overrelease na azukwiro bali no gwechoka bunegesa kukyomo gusi moving forward anda kebinte biare kandiro kongusana na chisegi kurutara na magena ngwaro cha barayi bande bakuruturwa magena se mesangirikano sababu ngenchonero yugonchuli gose bieto gendrere nenjiretule angere yoro chese yumo ske Brian ine ye korokinga matiang tawati kuragusi because yumonto yokorwani kunabwati chikurebere oyokorwani unabwata ibere gozeya. So it means chikule chabere divided. That's why tuangota banga let matiang look for elders
arora bagaka bagotu abangaini bechingenjo abapasta bakwanire gesaku kyomugusi aleto mugusi hamo origere lyaba baminto bakwanire gaiga jinse chiga bakoru evitiso gochia sabara igete boniga we were talking about presidential candidates bairanire back bajira gotaba ngomwe musiegete no mubare ngagento gete yani yarabwate interest na kyoko baro muhiri gete bu muntu gete ngakagicha uyonde tawase kugamba that's disunity ine robert yangia letre gusi disunity we don't want it. What we need as a community is unity of purpose. Abagusibe byama mbali bunangwanete se message yana ponsi ipi baje bamanyenge presidential candidate igakoro ku Fred Okengo Matiang'i lakini amangana ayo batabangonyo ale ko ODM aya one term onye kolekia magete aya one term ukunogo tabanga abantu abo ODM barwaro munanjo murali inche no monto ko support Raila Odinga paka boni gani mpiri betinga without Raila we can never have a serious change Kenya ekera makoli ara abera ireba ngotinde kirwali bondo na litora meaning na ndetu wasinyuro monto ndo ratora. For the moment we believe was Raila Odinga because no mogakale na ende na arora Kenya tegete kwanda roje akasalichi ambition cha ene birangere biyaye akakanya kangoboni ga Kenya etawalira mana bana jeshi oina bobo ngoto tegete how nakiya nkonyare kana bagusi tonyora barayi bande banga buna Raila lakini barabagusi pakwa nenga na kyumugusi yarenge wochamu abagusi batige koramana abagusi batige kuminyokani amatanga gweta muntu osangiriria abana abasaye obayira bagikukurera omuntu amatanga abantu abagukura ngina tanya gukwa isetanya gukwa matanga tali yabo pachi gosalia matanga y'abantu nga paka baikereke wange karabazalia matanga pamanya gotabanga ki ayo mwako ngwaye no kwanga na ndo ngwaye na rolenge MC o salendiro bwa MC bwayo bekire debut yaye Chabet Nyakundi babangire na kia matanga ngina mokago salika na ande bamanya kwemo tinga ki nga aye merobuli na tuwa bangete ko rugoro mbuyere pono to bange na kitogo twale gavana nga igona barabo they are not satisfied ebara abajumbe mbatagete ko ebere nga kibara abajumbe ebategete ko fight ekero kyo mondo gete nga kibara aruzi yo mondo geto every person yo mondo akobori obwe MC oteba na kiara abe gavana nga kie gavana erembe omonda akobori obujumbe otebe gavana na kierembe omonda akobori okora okyo bogavana omanya gotenga kie president yerembe nkiata iko pingere competitor ya yere iko okolenge yani nerole egavana bunere gosoro muchumbe bunere lakini kwanyoro omuntu ojira matanga igaro gosino moiri orusiringi 5 okwanerie tanga nganyare bata chiti ko chas tutagete ngate konyarekana poni gamangana akorekana nyamaje I think is a lesson na anda bantu mbama ete gosine nyarekana ebe kabireli ngasimba na Matiang'i baba in one podium pakole function yem paibwanane paka goikera Matiang'i ori commendinga bakisimba kigwanchire gwachirera iniyane naye no mukongore no bwato mutumu mubuna bagusi na njire bono otanga nabagusi kisi county ko chimotu elinde lya bagusi bonsi bibake chikulense moyane yani enkwano gete koleto obomo na ndo tebanga kakya bagusi mo mbekerera njitimbu ati mo MCA timbu ati mo chumbe timbu ati gavana timbu ati gumanirep timbu ati senator inchenta gete monchorera barayabu mo bambekere indi bali mo gonchorera nabunko gwakina barabu yani a kind of communication eye ebyalire ko rwasa mungana ali nakwane to musali brand so nakitogo tali abantu idona tegago sirio morai bwengenjo abagusi balinga gocha gwanja atantane atale na abantu babimugeti chinungu bagotebanga nganyarebe nerole enemy ya kisi and this is the only person obekire gusi oragende azobonyira bwarengo bochabu ali nyambera asa yara orora ikaranzolira matoko nanda bagusimbi batike kweba go pretending they don't know nyambera how it was 3 years ago. That was a very bad place. No bana bepipi bangu mnyoka na piki bata chobo chichiba bwo nyira asa inya sawo nyakonyire bwetera chinguru cyo morayo bege tuoro asa yabeire the best place oligere likisi level 6 ekero simba go chororo into abwate ward ya lenge in private wing ya enkoro kwa amenity
akero musi ya lengo rote gete kubori obugabana bwa gusibono okorukundari iga burusitie bitanda bibunegete ne birogo na ne bichanchabe akabeke amenity ekabesto bono iga buna simba ile to bugambi nali achete kurusie birogo biri agasibia sali akairani akayafani siboronge akabeka amenity another extra hospital collection of revenue ya KC level 6 ekagenda igoro marakatano. What kind of leader aba gusiba tagete onye talienda mwemu nebitina koruchinka omontange to monto ngaki oyo no manyerere kange twajo to monto moneto kosoyo no mwe kange twajo to monto mutambe kosoyo ne nyombe nke kanga ne nyomba ketana twachorete abantu babwata sir uburu batari koragira babwate birangera libe lero shetani nasemigu aliasa korokuanga omochi okorokuanga onyamache ekero yacha konyarikananga simba natebi imatiangiga nabo kogenda state house ngakiende yonsi paka goikera ekero goikera ngabana matangazo abere campaign yachakira bamanye koira nanga lakini for the moment ngora akabale rutengeta literike kuzingwa liwo marali yes right asante sana kabisa mwanchi mutegereri liokiria ya nyanusi mwenga oyoro mwanchiro no mwana siasa kuroiga se rokonkorwa kusi ekero ndo chinga chinsa cheto cha kandre teto kunyara ko batoko na chirenkwane yugabwo mwelio kabisa timaiti no bwatingana ase omo tegereri ogotegereta sobo tukoboiga bolero jedire ko boli garo gendo yons jena ta no masani bu county government ya Kisii na ndeng believe it yes serikali yegenjere ko tara kere ward as we speak nebwate chipara chinyi kere ward nebwate bismart list bibere kere ward nebwate chinyagitari chire wero equipped na kere ward nebwate birasi bya ICD aitabiga ndata kwaga chukose binde byabere chi ward injire chitabwa chi polytechnic lakini most of the wards njibwa chi polytechnic and chi polytechnic ilite functional. We want to tell our people valigere lichi project chikoru igoro employment omusikongwae iga marketing over employee aka over employee epe lori ya Kisii kaba egaichora one development fund sito bwa chiba chinke chibesa na Kisii chinyinge chiko genda se mesara so bono okoliko kwaligete simbata bwati asara anyare koliko muntu abantu abange mbali expecting azimbo simbati gairo bugabana atorikera abana aturuzeri abananga simbata bwa bawa sichoko buto muntu okole gazi ako kanyo muntu ali taye aligia mabaga yonya abere lizo nebo atangaze ali kebali bali taye ali place naende national government nemo bekerete bikwazo tabasa kulika ara abantu bara ali taya enambere ina nanze chibasi cha development chika at least 3 billion. That's when Simba can do whatever atageta abantu bamukorere abantu le merali manyango muntu zalitie county ya Kisii no musikongwae nero zalitie bintu pi akalika abantu na ndakalika abantu kurwense meyamo oborobokaba bono no taka koita Simba kenenge nebanga no muntu ketotete kuroboka abana gusema cyo takunyara ku employee so nabano ndali uyu tegete kero era munye no ndali kara abete siyo ya nyagitari igali geta bana mu abakaera bakabaigwa akabaichori ese county simbata ko babuta ko batika bagendera ko bero so abantu baminto ngo batainga give the governor time implement biribi ko nyalikana na ande kara ko under state house agenda mona ba MCA buna barai mutiga agenda all times lakini kerewe ka the light time ntoira nanga torora ngitora kole. Right. Asante sana kabisa muraya soko ikaiga studio sobo tukoboga bolero na kuganiria mayase mirome yoli tukaselina ende kuikachinga kichinde kero toranyara ko batukomerana. Nguyamana sana. Alright, asante sana kabisa basi bano mwancho mutiliga bano tukuna chire nkwane igaime yumuro bali bobarai na amagendro kuchanda sora secretary gatambe ndoke nyachai Brian Nere Bro Bright.
Umoja wetu wa kitaifa ndiyo nguzo ya nchi yetu. Tukiungana sote pamoja, tutaijenga Kenya yetu kwa amani.